Tangte friends, kadokave aphan neli ahin pen kardom pipon thulo viewers lapen subscriber korte ingjir dan aphan ta di. Lasi pini mane neli nanglitum aphan mane choningri lo kecheng pen kit anang lang pusi neli labangso video along nanglitum aphan choningri pon thulo lapen te nanglitum jongsi la neli channel video kimi lang te nanglitum channel abang nang subscribe dun ik vek tha de, kadokave tha di, anpen te like, comment lason pini nang support dun ik tha. Anpen di pini abang labangso video ke nanglitum thumbnail lang pen chinilo, la ilitum labangso ke la mane Ebor Langne YouTube channel pen di labangso aputhak si neli la sabo bonda pon thucham pon nanglitum cheng ni judang lang mutu ikno. Kadokave atum aphan neli kecheng si choningri alamthe ke lapu je mane neli ke video osomar abang det mati di, lasi neli kechokche det, kechokche do pachet pachet hai si nanglitum aphan diam pusi neli chethilo, nangli choningri ponlo. Anpen de nang. Tangte friends, kalang lo, mane ilitum Karbi Anglong sitame di YouTuber ke dovek, mane YouTuber dovek sitame anuttin si mane YouTuber sitame ane category lahi tame kaprek mati di, anuttin paklang si kaprek, mane ke vlog paklang, mane ke video, mane ke ingnek keme funny video tho, mane ke monit aphan kerap ta, henten he video, mane ke vlog ingane heloving heloving jaga si paklang nang lason do mati di. Lasi puthot pini lason athak mane neli ahin pen nanglitum aphan kethan ponji ke labangso amonit aphan di Ebor Langne pu di, Ebor Langne pu amonit aphan neli langbomlo, alangli channel along penang neli langdun alangliphan. Neli lang, anke alangliphan neli ke alangli subscriber le di. Alangli Ebor Langne ke non mar kele ke 70K subscriber la-an le di, alangli kele ke 70K subscriber anpen te alang lapuson mane neli alang aphan kopi pusi pini laso video bonda pondet ma pu alamthe abang lason lo je alangli di, mane alangli video along penang an monit aphan hedi keduk kelak aphan kerap labangso si alangli paklang pon ong. Komane hem sungdet, boidet, komane hem mane school dun longle osomar aphan admission ke-enpi lapen school epadun, komane akengdam thekthe aphan ane wheelchair ta, komane aphan hospital epon mane kerap kesung kerap aphan hedi kesung pen chepajokdun kerap abangphu mati. Lasonsi alang ke hedi mane non mat ke lasonsi alangli paklang pon mati di, ahok lo alangliphan si pini labangso video si mane neli ta manai pon hedi chethan pon thunang. Mane kalang lo friends di, mane alangli hedi lapuson mane keduk kelak aphan kerap thek, kepajirdun thek apot neli alangliphan choruvik lapen ning samo anpen te alangli along ansi arnam hirjume padun nang. Lasi nanglitum ilitum chinisi nang, komat ma Ebor Langne ke ilitum chini tahai po, kadokave ta chini tahai po, kadokave ta lasi mane neli pudam kangtung, neli dam kangtung hedi nanglitum sitame alangliphan jongsi support dun pute hedi mane ilitum hedi nanglitum ilitum sitame a video lang nangji lapen te alangliphan hedi channel subscribe pe lang de, channel subscribe ingno labang Ebor Langne aphan hedi, Ebor Langne aso YouTube channel aphan hedi. Ta mane Ebor Langne aphan ke ilitum chinine alamthe abang lason je mane monit atum bang aphan kerap pu ahormu kethek along komsom lang. Anu kaprek kaprek atum aphan sitame kesung an aphan di. Monit aphan kerap pu ahormu, keduk aphan kerap pu monit atum ke komsom hedi. Ta oi phit sitame non mare theklong la Ebor Langne aso YouTube channel hedi. La alangli monit aphan kerap paklangvik atok anu keduk kesung keboi aphan ke kerap paklangvik mati di. Apotsi alangliphan neli ta neli aning chingsamvik le he. Alangli video la publishing na neli langdunver. Kai mata alangli lason siprai video ke alangli paklang ke-ong ke mane keduk asomar aphan kerap hedi. Lahen do. Mane keduk aphan kerap pu hedi. Halaso amonit kopi lang kangsam hedi. Mane kesung keboi di jongsi nangrapdundet pu hedi. Lahen lo arnam si monit atum matha nai. Non suppose example neli pudam pu de, mane viewers korte ingjir atum hedi. Mane neli ke mane dukviklo, sungviklo de. Lason ni sungviklo. Bai peta me mahang ik toro. Konat pen ma, konat pen ma te. Kesung pu ahormu ke hedi isivet lo. Ajat ta kesung menu kesung. Son do do mati di. Mane kave te ahok lo kavelo. Lasi lason mati ilitum monit atum hedi mane komat jongsi aphan nangrapdun dokok pute ili ke Laphan si arnam thek si matha mati di. Pirthe along neli arnam ke pirthe along nangsun phutek thelo. Hoi phir same komatne bangphu, bangpi jongsi aning emesen, monit aphan keduk kelak aphan kerap abang aphan pu thedi, monit atum ke laphan si arnam pudam kali pu thedi. Example, bisar alam neli pudam le he, lasi mane neli ela Eborlang ni aphan labangso video monai dam abang lason je mane monit keduk kelak aphan rapvik laso bangso ne, lasi neli alangli ta anusar arnam hirjume padonang. Non aphrang sitame an sese level alangli klem longnei kedam longnei aphansi neta hirjume hangpidunlo, alangli a-fan lo neli ta hedi. Lasi mane monit aphan keduk kelak aphan kerap abang, kerap monit aphan tin neli nangchingsamvek, anpen neli keson aphan support vekji. Tangte friends kalanglo, mane ilitum ta chinilo kedi, Ebor Langni aphan hedi, nanglitum ta labangso channel subscribe tha, lapen like, comment, lason pin tha, support ning tha, athema alangli ke mane keduk kelak aphan os kerap abangphu mati di, labangso non abangphu aphan ilitum mesen pusi pudam nai mathadam nai di, lasi neli ta alangli subscriber lo, lasi di kadokave atum ta hedi monit atum kesung athu kecherap henlo kenangsot ke hedi. Thik lason athai ilitum ta mathadun nang, kadokave ta di rap nang, mane jongsi son henten tin si Ebor Langni aphan ta ilitum di theklonglo langlo, anose pachethang nang alangli monit aphan kerap thek apot neli ahin pen alangliphan di choruvek an neli. Mane non ason keduk kelak hem osomar aphan kerapdun thek, pajirdun thek apot hedi. Osomar kedo petek the mati. Kisuman atum ke avepin ma dokok thai. Lasi lason aphan kerapdun abang ke ili ta hedi alangliphan mesen pusi pudun nang, pudun nang pu. Lasi mane kalanglo friends hedi neli pini mane video abang nangsi bonda bon thekchot bon kardom, puthot arni le chetongthu nang, dome thakme kardom.